Aloha lāpaki e nā hoahānau o ka ʻEkalesia a me nā hoa mai ʻō a ʻō o ka honua nei, a welina mai me ʻoukou ka welina me ke aloha um, i kēia lā nani, a eia mākou kekahi panela o nā lālā o ka ʻEkalesia e kōkua ana kekahi i kekahi e aʻo a e holomua ma ko kākou ala kūpono a no ka hoʻi ʻana i ke Akua. A ʻo wau ʻo ʻAhulani Wright a noho wau ma Hauʻula a ma ka makani Lanakila. A Eia koʻu mau hoa ʻo Keliʻikanoe Mahi no Kona, Pōmaikaʻi Perry no Kona kekahi, a kekahi hoa hou hou aku ʻo Kēhau Peʻa a noho ʻo ia ma Oʻahu nei. A i kēia lā, e nānā ana kākou um, i loko o nā hale, halelū, i loko o ka Baibala ma ke Kauoha Kahiko. A pōmaikaʻi kākou um, e lohe i ka haʻawina a me nā aʻoaʻo maiā Keliʻikanoe. A ma mua o ko kākou hoʻomaka ʻana, naʻu nō e pule wehe no kākou. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa i loko o ka lani. A mahalo nui kēia lā pule, um, nani loa, a mahalo pū i kēia hui ʻana uh, no ka heluhelu a me ke aʻo pū ʻana a me loko o kāu mau um, Palapala Hemolele. Mahalo i nā i nā alakaʻi like ʻole i kōkua i ka unuhi ʻana a i ka ka loaʻa ʻana kēia mau palapala hemolele ma ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina ʻo Hawaiʻi nei. I hiki iā mākou ke pili um, hele a pili i ko mākou kūpuna ma ko lākou ʻōlelo. A e pili pū ko mākou naʻau um, i ka ʻUhane Hemolele. A e ʻoluʻolu e hō mai um, ka ʻUhane um, e hoʻonaʻauao mai iā mākou uh, i hiki iā mākou ke hana kūpono ma kēia honua nei. Um, a ʻo ia ko mākou pule haʻahaʻa i loko o ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Um, no laila, mahalo. Uh, hāʻawi ana ka manawa iā Keliʻikanoe no ka haʻawina. Aloha kākou. A mahalo nui no ka hui ʻana i kēia lā, kēia pule nō hoʻi. A no laila i kēia i kēia uh, pule e nānā ana kākou ma ka puke ʻo Come Follow Me i uh, ʻo ia ka lā ʻewalu a i ka 14 o ʻAukake. E like me kā Hulani i ʻōlelo mai ai uh, ma nā Halelū. No laila, e nānā ana kākou i kekahi o ia mau mokuna uh, e kālele ʻia ana ma ia mau mokuna no kēia pule. A no kēia haʻawina nei, a e hoʻopōkole ʻia ana no ke ka ʻehā wale nō mokuna. A no laila, um, ʻo ka manaʻo nui o kēia pule uh, me kēia mau mokuna ma nā Halelū ʻo, ʻo Iēhova koʻu kahu hipa. No laila, e nānā kākou uh, i ka haʻawina. A no nā Halelū, um, he mau mokuna kēia i hoʻohui ʻia ma lalo o ka inoa o nā Halelū. A he mau mele paha, he mau poema paha, a e hoʻonani ana i ke Akua. A ʻaʻole maopopo na wai i kākau i nā mokuna ma Halelū, eia naʻe hoʻo, uh, hoʻopili nui ʻia ko King David inoa me kekahi o nā mokuna nāna i haku i kekahi o nā mokuna. A he mea nui ka puke ʻo Halelū, nā mokuna o nā Halelū i ko ʻIseraʻela, a ua hāpai a ka Haku ʻo Iesū Kristo i nā, i kekahi o nā mokuna o Halelū ma kona wā ma ka honua. No laila, he mea nui. kēia mau uh, mokuna, nā Halelū, i nā Kalikiano uh, he nui. No laila, mahalo kākou i ka loaʻa ʻana mai o kēia mau uh, mea. Uh, a laila, he mau manaʻo nui no kekahi o nā mokuna, a eia kekahi o nā manaʻo nui, no laila, inā makemake e uh, aʻo e pili ana i ka lokomaikaʻi o ke Akua, aia ma kēia mau mokuna. Uh, me ka ikaika o ke Akua, aia ma kēia mau mokuna. Uh, ka haku, ka uh, hoʻonani ʻana i ke Akua, ka mihi, e hilinaʻi i ke Akua, ka naʻauao, a me Ziona. No laila, he mau mokuna kēia e kālele ana i kēia mau manaʻo nui i ʻike kākou. A he kōkua inā e makemake e uh, e hoʻonaʻauao iā ʻoe iho, hiki nō ke hana ma ka manaʻo nui. A i kēia lā, uh, no kēia, kēia haʻawina nei, e nānā ana kākou i kēia mau mokuna ʻehā, ʻo ka ʻekahi, ʻo ka 23, ʻo ka 26, a me ke 46. A e, e kūkākūkā ana kākou i kēia mau mea. A ʻo kēia nā mea e noʻonoʻo ai iā kākou e heluhelu ana, a laila ma hope o kēlā me kēia mokuna, e walaʻau kākou no kēia mau mea. A no laila, ma ka, ma kēlā me kēia mokuna, lohe ʻia ka leo e kono ana iā kākou e hilinaʻi i ke Akua, a pehea e lohe ʻia ai, ʻeā, pehea kēlā ʻano um, leo kono. A laila, pehea i hōʻike ʻia ai nā hiʻohiʻona o ke Akua? A pehea i hōʻike ʻia ai ka maluhia, ka ikaika, a me nā pōmaikaʻi aʻe, pōmaikaʻi aʻe mai ke Akua mai? A laila, ʻo ka hope loa, pehea i wehewehe ʻia ai ka poʻe hilinaʻi i ke Akua? A he aha, he aha kēlā mau hiʻohiʻona o kekahi kanaka hilinaʻi i ke Akua. A no laila, e, e noʻonoʻo kākou i kēlā mau mea ʻehā iā kākou e heluhelu ana i kēlā me kēia mokuna. A no laila, i kēia manawa, um, naʻu e heluhelu i ka mokuna ʻekahi, a iaʻu e heluhelu leo nui ana, e noʻonoʻo ʻoukou i kēia mau mea. A uh, No laila, manaʻo wau e heluhelu mai ʻaneʻi mai, eia naʻe, makemake wau iā ʻoukou e nānā i nā pōkā, i nā manaʻo e noʻonoʻo ai. No laila, e heluhelu paha wau mai kaʻu puke mai i ka manawa mua, a laila ma hope e, a, a, a iaʻu e heluhelu ana, hiki iā ʻoukou ke nānā i kēlā mau nīnau. Okay? No laila, Halelū, ʻekahi. Pōmaikaʻi ke kanaka i hele ʻole ma ke aʻo ʻia o ka poʻe ʻaiā, i kū ʻole hoʻi ma ka ʻaoʻao o ka poʻe hewa, i noho ʻole hoʻi ma ka noho o ka poʻe haʻakei. Akā, ma ke kānāwai o Iēhova kona ʻoliʻoli, a ma kona kānāwai ʻo ia i manaʻo ai i ke ao a me ka pō. E like nō ia me ka lāʻau i kanu ʻia ma nā kahawai, i hoʻohua mai i kona hua i kona manawa, a ʻo kona lau hoʻi, ʻaʻole e mae, a ʻo kona mea e hana ai e pono ana nō ia. ʻAʻole hoʻi e like me nēia ka poʻe ʻaiā, akā, ua like ia me ka ʻōpalu, ʻōpala i puehu i ka makani. No laila, ʻaʻole e kū ana ka poʻe ʻaiā ma ka hoʻokolokolo ʻana. ʻAʻole hoʻi ka poʻe hewa i loko o kā ka poʻe pono anaina. No ka mea, ua ʻike maila ʻo Iēhova i ka ʻaoʻao o ka poʻe maikaʻi, akā hoʻi, ʻo ka ʻaoʻao o ka poʻe hewa, e make ana nō ia. A no laila, A ua ʻike kākou i ka i kēia mau pōkā, nā manaʻo nui e e kūkākūkā ʻia ai. No laila, he mau manaʻo paha ko kekahi no kaʻu i heluhelu ai. Uh, ua pane ʻia ka nīnau mua, uh, lohe ʻia ke, ka leo e kono iā kākou e hilinaʻi. Ke ʻōlelo nei kēia, um, Ma kekahi ʻano mai hopohopo i ka poʻe ʻaiā. Aia ana iā lākou ko lākou hopena. A no ka poʻe maikaʻi, ʻike, ʻike ʻo Iēhova i ko kākou mau ʻaoʻao, no laila, hilinaʻi i ke Akua. Kala mai, ua kū wau ma kēlā nīnau. Akā, yeah, ua pane ʻia nō kēia, kēia nīnau mua. A ʻo ia maikaʻi a pehea nā mea ʻē aʻe? Noʻonoʻo ʻia kekahi hiʻohiʻona nui o ke Akua ʻo ia nō ke aloha a hōʻike ʻia ka hopena ʻeā e um ʻo ka ʻo ka hilinaʻi aku iā ia ka hoʻāʻo e e hana pono ma nā mea i hiki ʻo um kona aloha e hōʻike mai ana ma ma o ka hoʻopōmaikaʻi ʻana mai iā kākou. Aloha, nani. A, a e pōmaikaʻi pehea kou manaʻo no, um, no kekahi o nā mea i koe? Kala mai, ʻakahi a kiʻi i kaʻu puke. Akā, ua pono wau, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua pono wau e ʻimi i ka ka manaʻo o kēlā huaʻōlelo ʻo ʻAiā. ʻAe. ʻO kekahi, ʻae. ʻO ka poʻe kūpono ʻole paha? ʻAe, ka ka poʻe uh, hilinaʻi ʻole i ke Akua. Um, yeah, hoihoi. Ka ʻaiā. Okay. Um, Ma ka heluhelu ʻana i kēlā huaʻōlelo, ua komo ka manaʻo no kēlā mele. ʻAʻole paha like, akā ʻai ē, ʻaiā, akā ʻaʻole, ʻaʻole like ʻeā. Ua like? ʻAʻole wau kamaʻāina i, ʻo wai kēlā mele? Ke ʻai nei o ka lani. Da, da, da. A laila, ma ka hui. ʻAi ē, ʻaiā. Akā, ʻaʻole paha like. ʻAʻole paha, akā, ua hoʻomaka kēlā mele iaʻu e helu ana, ʻaiā. ʻAi ē, ʻai lā. ʻAi lā. Mahalo iā ʻoe e ke hoa. Pōmaikaʻi, he mau manaʻo paha? Um, ka maluhia, ka ikaika, ka pōmaikaʻi. ʻO ka nīnau, ʻo ka nī, ua pane ʻo Ahu i ka nīnau mua, he, he aha kāu e um, Kēhau? Pili i ka, uh, ka hiʻohiʻona ona o ke aloha. Oh, yeah. Pehea i hōʻike ʻia ai ka maluhia, ka ikaika, a me nā pōmaikaʻi aʻe mai ke Akua mai? Um, well, ʻo kekahi mea, ʻano noʻonoʻo wau uh, i loko o kēia mau paukū hiki ke ʻike like noʻonoʻo ke Akua e pili ana i ka poʻe maikaʻi. Like mālama ana ʻo ia um Pehea e ʻōlelo ai? No, e like me ka mea ʻeono, ʻeā, no ka mea ua ʻike maila ʻo ia i ka ʻaoʻao o ka poʻe maikaʻi. So, kamaʻāina, a ʻike a mālama ʻo ia i ka ʻaoʻao o ka poʻe maikaʻi. Yeah. ʻAe, a ʻo kekahi mea aʻu e ʻike nei, nui nā mea e like, i hāpai ʻia no ka ʻēkoʻa o kēia nīnau hope loa no ka, no ka ʻaiā, no ka poʻe ʻaiā, um, ka poʻe hewa, ka poʻe haʻakei. A no laila, pono paha e ʻimi ikaika i ka, ka ʻēkoʻa. ka poʻe hilinaʻi i ke Akua, um, a i ʻole e noʻonoʻo ʻekoʻa no, no ia mau poʻe, like, uh, e kū ana ka poʻe ʻaiā ma ka hoʻokolokolo ʻana, ʻaʻole hoʻi ka poʻe hewa i loko o kā ka poʻe pono anaina. No laila, ʻo ka ʻekoʻa paha ka pōmaikaʻi no ka poʻe kūpono. ʻAʻole kākou makemake e lilo ʻo kākou kēlā poʻe ʻaiā. ʻAʻole makemake e uh, like me ka ʻōpala i puehu i ka makani. Yeah. Um, ʻAe. Uh, kekahi manaʻo i, um, i noʻonoʻo pū ai, ʻoiai um, ʻo ke Akua ke aloha, a uh, hōʻike ʻia a e helu ʻia kona poʻe hahai iā ia, ʻo ia nō nā mea e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana a helu ʻia, a ʻo ia nō kēlā mau poʻe, poʻe, a helu pū ʻia ʻo ia nā mea ʻē aʻe, no laila kēlā he hōʻailona o kona aloha mau, mau nō i ia mau poʻe ʻoiai ʻaʻole paha hahai iā ia, akā, mau nō ke aloha o ke Akua i ia mau poʻe kekahi. No laila, inā mau nō ka helu ʻia, he hōʻike o kona, o kona aloha iā lākou a pau. Pololei. Kekahi mea ʻē aʻe um, pili i nā pōmaikaʻi, um, hoʻomaka kēia halelū me ka huaʻōlelo pōmaikaʻi, no laila, hoʻomaka ʻo ia me, me kēlā manaʻo pōmaikaʻi ke kanaka hele ʻole, kū ʻole, noho ʻole me ia mau kānaka ʻaiā. A laila ma ka hopena, hoʻi hou ʻo ia e hōʻike um, nāna e hoʻoikaika paha, hāʻawi ka maluhia i ka poʻe um, ma ka ʻaoʻao or ma ka, me kona mau poʻe, kona poʻe maikaʻi. No laila, um, ʻae, nani, no ka mea, helu nui ʻo ia i nā, helu ʻia nā mea like ʻole no ka poʻe ma ka ʻaoʻao ʻaiā, akā hoʻomaka ʻo ia me ka ʻōlelo ʻana pōmaikaʻi ke kanaka kū ʻole, hele ʻole, noho ʻole me lākou. Pololei. A laila ma ka ʻekolu, ikaika kēia mau mea, a e like nō ia me ka lāʻau i kanu ʻia, i kanu ʻia ma nā kahawai i hoʻohua mai i kona hua i kona manawa, a ʻo kona lau hoʻi ʻaʻole e mae. Ke hoʻohālike ʻia nei ka poʻe pono me kēlā mau mea nani o ka lāʻau o ke kahawai, ʻo ka hua a me ka lau, a laila ʻo ka mea hope, ʻo kona me, a ʻo kona mea e hana ai, e pono ana nō ia. Nani kēlā. Hoʻomanaʻo wau i koʻu kupuna wahine i ka wā i heluhelu ʻia ai kēlā no ka mea iaʻu ma koʻu wā ʻōpiopio i koʻu kipa ʻana iā Tūtū ma Keaukaha, kanu ʻo ia i ke kalo ma kona pā hale a inā ʻike ʻia Ke ʻano o ka ʻāina ma Keaukaha, ʻeā, he, ʻo ka, um, ka lua pele a kēlā ʻano pōhaku nui ma laila, ka, um, ʻaʻole wau ʻike pehea e ʻōlelo ai, um, cinder. A, akā naʻe, ma muli o kona manaʻoʻiʻo, a kona paulele i ke Akua, mau nō ke kanu ʻana, no ka mea, ʻo ia nō ke ʻano o ka ʻāina, no laila, a ʻono lākou i ka, ke kalo, no laila kanu ʻia ma ka ʻāina. A hīmeni ʻo ia, walaʻau ʻo ia me nā, me nā mea kanu a noʻonoʻo wau, hō, Tūtū, oh, nui kou uh, ʻano um, ʻōpulepule ke nānā aku, ʻeā, akā naʻe, ʻike ʻia kona um, paulele i ke Akua a ka, um, ka hua maikaʻi o ia mau kalo ma muli o kona aloha ʻeā, um, i loko o ka ʻāina, ʻaʻole paha kūpono loa no ke kalo, akā ma muli o kona aloha nui i ia uh, mau uh, hua o ke kalo. hua maikaʻi a ʻono nō ke ke ʻai aku ʻeā ma ma hope. ʻAe. Nani, nani kēlā. A mahalo nui iā ʻoukou. E hoʻomau paha kākou i um, ka halelu helu 23. A ma ka hoʻomaka ʻana, a, a kākau ʻia he halelu na Davida. No laila, ʻo ia pahi, ʻo ia paha kekahi o nā mea uh, i ʻōlelo ʻia, ua hoʻopili ʻia ko King David inoa me kekahi o nā halelu ʻo kēia paha kekahi. No laila, a e Kēhau, hiki iā ʻoe, um, makemake paha ʻoe iaʻu e hōʻike ma ʻaneʻi? He kōkua kēlā? ʻAe, hiki nō. ʻO Iēhova koʻu kahu hipa, ʻaʻole oʻu mea e nele ai, Nāna nō wau i hoʻomoe iho ma nā ʻāina uliuli. Ua ala, ua alakaʻi ʻo ia iaʻu ma kapa wai lana mālie. Ke hoʻāla mai nei ʻo ia i koʻu ʻuhane, ke alakaʻi nei ʻo ia, ke alakaʻi nei nō ʻo ia iaʻu ma nā ala maikaʻi no kona inoa. ʻOiaʻiʻo, inā e hele wau ma ke awāwa malu o ka make, ʻaʻole wau e weliweli i ka pōʻino, no ka mea, ʻo ʻoe pū kekahi me aʻu, ʻo kou mana, a me kou koʻokoʻo, ʻo koʻu mau mea ia e ʻoluʻolu ai. Ke hoʻomākaukau mai nei ʻoe ʻoe i ka papa ʻaina naʻu ma ke alo o koʻu mau ʻenemi. Ua kāhinu mai ʻoe i kuʻu poʻo ma, me ka ʻaila. Ua piha a hū koʻu kīʻaha. ʻOiaʻiʻo, e hahai mau ana iaʻu ka pono a me ke aloha i nā lā a pau o koʻu ola ʻana, a ma loko o ka hale o Iēhova, ʻo wau e noho mau loa aku ai. Oh, ka nani. Kēia ka mea kamaʻāina i ka poʻe he nui. A, a lohe pinepine ʻia ma ma ka honua paha ma nā Kalikiano. A no laila, ʻano maʻa i, i ia mau ʻōlelo. Um, no laila, ua hoʻi hou wau i nā nīnau um, no ka leo e kono ana iā kākou e hilinaʻi i ke Akua, a me ka hiʻohiʻona o ke Akua, ka maluhia, ka ikaika, nā pōmaikaʻi o ke Akua, a laila, ka poʻe hilinaʻi. He mau manaʻo uh, no kēia mau mea. ʻIke ʻoukou, ʻike paha ʻoukou i kēia mau mea. A noʻonoʻo wau e pili ana nā hīmeni, kekahi hīmeni ʻeā, Iesū nō ke kahu hipa, a ua um, komo koke kēlā i loko o koʻu wahi waihona noʻonoʻo. Um, A he kōkua iaʻu ke uh, mālama ʻia kēia mau hīmeni, hiki ke uh, hoʻopaʻa ʻia nā manaʻo, uh, ʻaʻole nā manaʻo, ka ʻike o, o nā mea i palapala ʻia ma ka palapala hemolele. Uh, no laila, ʻAe, um, ʻo ia nō kekahi mea i hōʻike ʻia ai a me inā nō um, haku ʻia kēia mau hīmeni e nā kūpuna, um, he hōʻailona pū kēlā e pili ana ko lākou hilinaʻi i um, ka, ke kahu hipa ʻo Iesū kekahi, yeah. No ka mea, ʻaʻole e haku ʻia ana inā ʻaʻole piliwi. ʻO ia koʻu manaʻo. Pololei, pololei. Uh, nani ka, a ma luna o kēlā, nani ka, ka helu ʻehā no ka poʻe hilinaʻi. Um, you know, inā, inā noʻonoʻo kākou no ko kākou hele ʻana ma kekahi awāwa malu o ka make, a ʻaʻole wau e weliweli ana i ka pōʻino. A he mea nui kēlā, ka hiki ke ʻōlelo pēlā, ʻoiai. ʻO ka maʻamau, inā komo kākou ma kekahi ʻano mea he pilikia paha, ʻo ka, ʻo ka, ʻo ka manaʻo maʻamau paha, ʻaʻole maʻamau, akā hiki ke hele a makaʻu me ka maʻalahi. Eia naʻe, inā he kanaka uh, hilinaʻi, ʻaʻole wau e weliweli i ka pōʻino, uh, no ka mea, aia ke Akua me aʻu. ʻO kou mana a me kou koʻokoʻo, ʻo koʻu mau mea ia e ʻoluʻolu ai. Nani kēlā! Nani loa! He manaʻo hou aʻe. Ua, ua komo ka manaʻo i loko oʻu e pili, mahalo nui e Keliʻikanoe, maikaʻi loa kou mau manaʻo. Uh, ua komo ka manaʻo o ka manaʻo o pō um, i kēia mau lā, ʻeā, noʻonoʻo kākou ʻo nā mea ma ka pō, ʻo ia nō nā mea makaʻu, hoʻoweliweli, a pēlā aku, ʻeā. Uh, a noʻonoʻo pū ʻia nā, nā, e nā kūpuna, ulu nā mea ma ka wā o ka pō, ʻeā, e like me ma ka, ma ke ki, ma ke Kumulipo, ʻeā, ua pō mai nā ʻano mea like ʻole, ʻeā, ua ulu mai. No laila, i ke kuanaʻike o ka Hawaiʻi, ʻo nā mea e ma ka pō, ʻaʻole he mea weliweli i nā manawa a pau, ʻeā, he nani ko ka ʻaoʻao o ka pō. No laila, ʻae, ua, ua komo wale kēlā manaʻo. Um, yeah, um, eia naʻe, e like me kā kēlā um, paukū i ʻike ai, hiki ke um, he he mea e hoʻo, hōʻoluʻolu ai iā kākou ka, ka, um, ke kākoʻo o ke Akua um, iā kākou um, ma ia mau paukū. ʻAe, ʻo ia wale. Mahalo. Um, nani wale kēia halelū. Um, hōʻike ʻia ka hiʻohiʻona o, o Iēhova, ʻo ia ke kahu, a kahukahu ʻo ia. Kahukahu mai ʻo ia i nā mea a pau e pono ai. Ma kēia um, ʻōlelo ʻia he alakaʻi, alakaʻi ʻo ia, hoʻāla mai ʻo ia. Um, A laila hoʻomākaukau ʻo ia i ka papa ʻaina. No laila, ʻo nā mea a pau e pono ai kākou, nāna e hāʻawi mai. A nani kēlā hiʻohiʻona inā hilinaʻi kākou iā ia. Um, hiki ke hahai a hiki ke ʻai a ma ona, ʻaʻole e nele ana kekahi mea, ʻaʻole, ʻaʻohe mea e nele ai e like me kā Dāvida i ʻōlelo ai ma kēia. ʻAe, ua manaʻo wau e kālele ma kēlā kekahi, kēlā laina, ʻaʻole oʻu mea e nele ai. No laila, inā hilinaʻi kākou, ʻaʻole e nele ana, ʻeā, kekahi mea um, pōmaikaʻi, pōmaikaʻi kākou a ma ka hilinaʻi ʻana i ke Akua. He nani, he nani nō. ʻAe, mahalo nui. E hoʻomau kākou i ka 26. A hōʻike wau me kēia. A e Ahulani hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia mea, a, a aia ma ʻelua a kēlā, um, ki, uh, kiʻiaka. No laila, um, e hoʻoholomua wau um, ke mākaukau. Ke Um, Halelū 26, na Dāvida. E hoʻopono mai ʻoe iaʻu, e Iēhova, no ka mea, ua hele au me koʻu pono. Ua hilinaʻi au iā Iēhova, ʻaʻole au e pane, paheʻe. E huli ʻoe iaʻu, e Iēhova, a e hōʻike iaʻu. E hoʻāʻo mai ʻoe i kuʻu puʻupaʻa a me kuʻu naʻau. No ka mea, i mua o koʻu mau maka kou lokomaikaʻi. A ma kāu ʻōlelo ʻoiaʻiʻo i hele ai au, ʻaʻole au i noho pū me ka poʻe hoʻokano, ʻaʻole hoʻi e komo pū me ka poʻe hoʻokamani wale. Ua hoʻowahāwahā au i ke anaina o ka poʻe hana ʻino, ʻaʻole hoʻi e noho pū au me ka poʻe hewa. E holoi au i kuʻu mau lima me ka hala ʻole. Pēlā hoʻi au e hoʻopuni ai i kou kuahu, e Iēhova. E hōʻike aku au me ka leo hoʻomaikaʻi, a e haʻi aku hoʻi i kāu mau hana kupaianaha a pau. E Iēhova, ua makemake au i ka noho ʻana o kou hale, a me ka, ka wahi e noho ai kou nani. Mai hōʻuluʻulu ʻoe i koʻu ʻuhane me ka poʻe hewa, ʻaʻole hoʻi i kuʻu ola me nā kānaka koko. Ma loko o ko lākou mau lima ke kolohe, a ua piha i nā kīpē ko lākou mau lima ʻākau. A ʻo wau nei lā, e hele au me kuʻu pono, e hoʻōla mai ʻoe iaʻu, a e aloha mai iaʻu. E kū nei kuʻu wāwae ma kahi māniania. Ma loko o nā, nā, nā anaina e hoʻomaikaʻi aku ai au iā Iēhova. Mahalo nui. He mau huaʻōlelo hou ko ʻaneʻi kekahi, ʻeā? uh, hoihoi. No laila, hoʻi wau i nā nīnau. A pehea kēia, pehea ko ʻoukou mau manaʻo no kēia halelū? He mau mea i uh, kū ai ma kou heluhelu ʻana. Lohe wau uh, i kēlā leo uh, e wehewehe ana i ke ʻano o ke kanaka hilinaʻi ma kona helu ʻana i kāna e hana e hana ai a e hana ʻole ai ma um, ka ʻekolu paha, a me ka ʻehā, ʻaʻole au i noho pū me ka poʻe hoʻokano, ʻaʻole hoʻi e komo pū me ka poʻe hoʻokamani wale, ua hoʻowahāwahā wau i ke anaina o ka poʻe hana ʻino. Ke helu nei ʻo ia i nā mea um, āna e hana ʻole ai a hana ai paha no um, kona hōʻike ʻana i ke i kona aloha i ke Akua. A no laila ke aʻo nei kākou i nā mea kūpono e hahai ai. Um, a hoihoi kēia mau mea uh, ʻeono, e holoi au i kuʻu mau lima me ka hala ʻole, pēlā hoʻi au e hoʻopuni ai i koʻu, kou kuahu, e Iēhova. A nani kēia mau mea, a ua pili i ko kākou wā kekahi. ʻEā, pehea wau e hana ai i kēia mau mea i kēlā lā kēia lā? He mau manaʻo paha ko ʻoukou? ʻO, ʻo ka paukū 11 ka mea i uh, hoʻopā i kuʻu wahi naʻau e pili ana ka hōʻike ʻana o Dāvida i ke Akua i kona hilinaʻi iā ia. Um, kona pono e hoʻōla ana, e hoʻōla ʻia ana e ia e, um, e ke Akua. Um, he hōʻailona o kona manaʻolana, manaʻoʻiʻo, paulele a pēlā aku. Um, uh, ʻike ʻia kona kuleana nui ma luna o ma luna ona ʻoiai no, nāna e alakaʻi i ʻo ia ke alakaʻi o ke aupuni ma ia lā, ma ia wā. So, uh, nui nā kuleana ma luna ona, no laila, manaʻo ʻo ia ma o ke, um, ka hilinaʻi aku i ke Akua e, um, e hōʻike ʻia ana. Um, e hōʻike ʻia ana ko ke, um, e hōʻike ana ke Akua i kona aloha, um, a nui kona piliwi, no, nui kona piliwi iā, um, i ke Akua. Ma o kēlā paukū, well, nā paukū a pau, akā ka mea paukū 11 ka mea i hoʻopili nui iaʻu. Nani kēlā, a ma, ma luna, hoihoi, ma kēlā paukū, hoihoi loa, no ka mea, ma ka Pelekania, ua ʻimi mau wau i kēia huaʻōlelo, a inā ʻaʻole wau kuhi hewa, ʻaʻole i loaʻa kekahi ma ka puke wehewehe no integrity. Akā, aia ma neʻi ʻo ka huaʻōlelo ʻo pono. A duh. ʻO ia ke kanaka pono. Oh, mahalo, mahalo e Kēhau, maikaʻi kēlā. He mau manaʻo hou aʻe? ʻO kekahi mea i hoihoi iaʻu, ʻo ka ʻumi, ma loko o ko lākou mau lima ke kolohe a ua piha i nā kīpē ko lākou mau lima ʻākau. A ma ka ma ka ʻimi ʻana i ka huaʻōlelo, a ke noʻonoʻo nei wau ma kēia wā, a ma mua o ka ke koho paloka ʻana. Hoihoi. A ua loaʻa paha iā ʻoukou kēlā mau pelaha ma ka leka, pahu leka e e uh, hoʻohalahala ana i kekahi moho mai kekahi moho a helu, ua loaʻa ke kālā mai kēia a ua loaʻa ke kālā mai kēia a ʻaʻole kūpono kēia a helu i nā mea kūpono ʻole. A ke noʻonoʻo nei wau i kēlā iaʻu e heluhelu heluhelu ana i ka helu ʻumi. Ma muli o kēlā ʻano kēia wā koho paloka, komo makemake ka poʻe iā ʻoe e koho i ia moho a ʻōlelo i nā mea a pau i ko kākou a e like me ka mea i makemake ʻia a lohe ʻia a nui nā ah, hoihoi ʻeā kēia wā koho paloka. A noʻonoʻo wau i kēlā ma ka helu ʻumi. Inā ʻaʻohe manaʻo hou, e holomua paha kākou i ka mea hope loa i ke 46. A e Pōmaikaʻi, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēlā? ʻAe. Halelū 46. ʻO ke Akua ka puʻuhonua a me ka ikaika o kākou, he kōkua kokoke loa i ka pōpilikia ʻana. No laila, ʻaʻole mākou e makaʻu ke lawe ʻia aku ka honua, a ke hali ʻia aku nā mauna i waenakonu o ka moana. Ke halulu hoʻi kona mau wai me ke kūpikipikiʻō, ke haʻalulu hoʻi nā mauna i kona hoʻokiʻekiʻe ʻana, Sila. He muliwai naʻe i hoʻohauʻoli ai kona mau waikahe i ke kūlanakauhale o ke Akua, i kahi hoʻāno o nā halelewa o ka Mea Kiʻekiʻe Loa. ʻO ke Akua kai wai kai waenakonu ona, ʻaʻole ia e hoʻonāueue ʻia. E kōkua mai ke Akua iā ia i ka wehe ʻana aʻe o ke alaula. Kūpikipikiʻō aʻela nā lāhui kanaka, nāueue aʻela nā aupuni, hāʻawi maila ʻo ia i kona leo, heheʻe ihola ka honua. ʻO Iēhova Sābāōta, ʻo ia me kākou, ʻO ko Iakoba Akua ko kākou wahi e malu ai. Sila. E hele mai, e nānā i nā hana a Iēhova, I kona hoʻoneoneo ʻana ma ka honua. Ke hoʻōki mai nei ʻo ia i nā kaua a i ka wēlau o ka honua. Uhaki ʻo ia i ke kakaka, ʻoki pū hoʻi ʻo ia i ka ihe a kaʻawale. Hoʻopau hoʻi ʻo ia i ke kaʻa kaua i ke ahi. E noho mālie, a ʻike hoʻi ē ʻo wau nō ke Akua, e hāpai ʻia wau i waena o nā lāhui kanaka, e hoʻokiʻekiʻe ʻia hoʻi au ma ka honua. ʻO Iēhova Sābāōta, ʻo ia me kākou, ʻO ko Iakoba Akua ko kākou wahi e malu ai. Sila. Mahalo e Pōmaikaʻi. Hoihoi kēia huaʻōlelo ʻo Sābāōta. A he manaʻo paha, maopopo paha kekahi, a no ka mea, aia ma ka Pelekania uh, i kākau ʻia ʻo Lord of Hosts, akā ʻaʻole wau i maopopo i ka pilina no ia huaʻōlelo ʻo Sābāōta me kēlā aia paha i ka uh, i ke kumu o nā ʻōlelo, akā maopopo paha kekahi, ʻaʻole paha, ʻaʻole wau maopopo kekahi. A no laila, he mau manaʻo paha, pehea nō ka leo e kono ana iā kākou i hilinaʻi i ke Akua, me nā hiʻohiʻona o ke Akua, ka, a me ka maluhia, ka ikaika, me nā pōmaikaʻi, a i ʻole i ke ʻano o ka poʻe hilinaʻi i ke Akua ma kēia wahi a mokuna. He manaʻo. Oh, yeah. ʻO Kanawai. No, ʻakahi a ʻimi iā Sabaota. um, so, aia ma ka ʻōlelo uh, he aha kēlā? Iudaio? Hebrew? Helene. ʻōlelo? Helene? Oh, oh, kēlā ʻo Greek. Um, E, hoʻomau, hoʻomau. Yeah, ʻo ia ka he inoa. Hepela? Um, e ʻimi hou wau i ka ʻōlelo for Hebrew. Um, Hebrew, kala mai. ʻAe, he pela, pololei. Um, ʻae, so he Sabaota, he sab, Sabaoth ma ka ʻōlelo Hepela, no laila, ua, yeah, ʻae, he mea wale nō, he, he mea um, inoa kēlā o ke Akua. Lord of Hosts, but ma ka ʻōlelo Hepela ʻo Yahweh Sab Sabaoth. Um, no laila, iā kākou ma kēia, he nīnau kaʻu, ʻano huikau wau, a inā hiki kekahi ke kōkua iaʻu, inā ʻaʻole hiki ʻaʻole pilikia, akā, ua manaʻo wau ʻo ʻO ka inoa ʻo Iesū Kristo ma ke kauoha kahiko o Iēhova, ʻaʻole anei? No laila, a ʻo Iēhova ma ka Hawaiʻi, ke hoʻohuikau nei wau iaʻu iho i, i, ʻo wai lā ʻo Iēhova? ʻO kēlā ʻo Iesū Kristo ma mua o kona hele ʻana mai i ka honua, a i ʻole ʻo Iēhova ke Akua? A i ʻole ʻo lāua paha. Um, ʻano, ʻano huikau wau. Ua manaʻo wau ʻo he mau inoa ko ka poʻe ma mua o ka loaʻa ʻana mai o ke kino, a laila he inoa ma hope o ka loaʻa ʻana mai o ke kino. A no laila, ʻo Michael, ʻo ia ʻo Adam, ʻo Iēhova, ʻo ia ʻo Iesū, a laila, ʻo Elohim, ʻo ke Akua. Akā, Pēlā nō ma ka Paipala me ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole wau maopopo loa. He kiko nīnau paha. E No ka, no ka um, paukū ʻehiku ʻo Iēhova Sabaota ma ka Hawaii, ma ka um, Pelekania ʻo Lord of Hosts wale nō? ʻŌlelo ʻia Lord. Uh, ʻAe, Lord of Hosts. Uh, ma ka, ke kauoha kahiko. With us. Yeah. No laila, ʻaʻale kapa ʻia ʻo Iesū ʻo Iēhova um, ma kona kino ho, ma ka honua, like ma, ma ka Pelekania, ʻaʻole kapa ʻia ʻo ia ʻo Jehovah ma ke kauoha kahiko? Like iā ia ma ka honua? Well, ʻaʻale ma ke kauoha kahiko. Hmm. A o, i, ke, i koʻu manaʻo, ʻaʻole ʻo kākou ma ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei wale nō ka mea noʻonoʻo pēlā. Uh, me ke, no ka mea ʻo kekahi o nā ʻekalesia inā ʻaʻole wau kuhihewa, noʻonoʻo lākou ʻo Iēhova ʻo ke Akua, a ʻo Iesū Kristo ʻo Iesū Kristo. Mm. No, like, no ka mea, pēlā nō um, i kekahi hoa ma kekahi ʻekalesia. Uh, no laila, ke, pēlā paha, ma laila paha ka huikau i loko oʻu, no ka mea, ʻaʻole paha uh, noʻonoʻo like ka poʻe a pau ma nā ʻekalesia like ʻole Uh, no laila, ʻaʻole wau maopopo inā ʻo ka Hawaiʻi ka mea no ko kākou ʻekalesia. Akā, ʻaʻole wau maopopo. A i ʻole inā, no laila, ʻo Iēhova Sabaota ke kākau nei ʻo Dāvida e pili ana i ke Akua a i ʻole iā Iesū. The Lord of Hosts. Yeah. Iaʻu ke heluhelu wau Lord of Hosts. Manaʻo wau iā Iesū. Wau kekahi. Pehea ko ʻolua? Kākoʻo. Ai. No ka mea, ʻo lākou uh, ʻo um, ke Akua me Iesū, he, um, e like, ʻo ia nō he ʻelua uh, mau mea ʻokoʻa akā like ma ke kumu hana nui. Yeah, but, um, Really? no laila, and ʻaʻole paha hewa inā noʻonoʻo kēlā ʻo ke Akua. Yeah, no ka mea. No ka mea, na ke Akua, like, ka, ka manaʻo nui, a laila, ma o Iesū Kristo i hana ʻia kona makemake. Yeah. No laila, Yeah, inā na Iesū a i ʻole na ke Akua i hana kēia mau mea a pau ma ka honua nei, like, ua hana lāua, yeah. Ma ka, ma ka, ma ka hana a laila ma ka manaʻo, yeah. Maikaʻi kēlā. Mahalo e nā hoa. Uh, no laila, uh, ua hāpai ʻo Pōmaikaʻi i kekahi manaʻo a he manaʻo paha kou e Ahulani ma mua o koʻu hāpai ʻana i kēlā nīnau. um, just noʻonoʻo wau i ka hilinaʻi ʻana i ke Akua, no ka mea, ke heluhelu wau i kēia halelū, kau koʻu manaʻo i ka lā hope nei, um, i nā lā hope nei, um, nā mea a kākou e ʻike ana ma ka honua a ma waena o ka poʻe a ma mua o ko, ko Kristo hoʻi ʻana mai. Um, e ʻike ana kākou i nā mea kupaianaha o ka honua a ke ʻike nei i kēia manawa a ma kekahi ʻano hiki ke makaʻu akā um, e like me ka paukū ʻehā um, He muliwai naʻe i ka i hoʻohauʻoli ai kona mau waikahe i ke kūlanakauhale o ke Akua. No laila, e ʻike ana kākou i ka loli nui o ka honua, akā ʻaʻole kākou ʻike i ka hopena. A Makaʻu paha kākou i ka piʻi ʻana o ke kai, ka loli, ka heheʻe ʻana o nā mauna, akā he hoʻomākaukau paha no kekahi ʻāina nani aʻe. Akā, pono kākou e hilinaʻi a yeah, nānā mau i ke Akua a ʻaʻole pono e makaʻu. A i loko o kēlā ʻike, hiki nō ke nui aʻe kou maluhia, kou ikaika, a ʻike ʻia nā pōmaikaʻi mai ke Akua mai. Uh, nani kau, maikaʻi. Maikaʻi. He mau manaʻo hou aʻe no kēia mokuna? A nani kēlā kūlanakauhale o ke Akua. E noho ana kākou a ma nā kūlanakauhale. ʻAʻole e like me ka mansions ʻeā, akā he kauhale nō hoʻi. He kauhale, hale pili paha. Hiki maikaʻi. He kauhale no ka mea e noho pū ana me nā ʻohana. Pololei, nani. Maikaʻi. Puni wau i ka mea, puni wau i ka mea e noho mālie, ka mea ma ka ʻumi, a e ʻike hoʻi e, a, a e ʻike hoʻi ē, ʻo wau nō ke Akua. ʻAe. No laila, um, he wā e, uh, e noho nanea a ʻo wau kēlā ʻano kanaka ʻo ka nanalu nō kaʻu hana nui, akā inā nanalu wau e pili ana nā ʻano mea like ʻole a ʻaʻole wau noʻonoʻo pono a noho mālie, hiki ke ʻike ʻauana wale ana ka manaʻo, ʻeā, akā noʻonoʻo pono, a laila, hiki ke lohe ʻia nā, nā mea um, e pono ai wau ma ia wā, a na ke Akua e, e hoʻāʻo nei e haʻi mai, ah, e hele i kēia ala. So, um, ʻae, e noho mālie, ʻo ia, ʻo ia nō e pono ai wau i loko o kēia um, wā ʻōpulepule o, o, ka, o ka honua. A e noho mālie a e ʻike nō ʻo wau nō ke Akua. Nani kēlā. A, ʻo ia. A ʻo kēia mau laina a pau, hiki nō ke lilo i mau mele, ʻeā, inā hana kākou i mele. hana kākou i mele Hawaiʻi me kēia. ʻAe, no laila, mahalo nui e nā hoa no ka heluhelu pū ʻana i kēia mau halelū. Uh, ua hoihoi loa a ua maikaʻi um, ka lohe ʻana mai i ko ʻoukou mau manaʻo no kēia mau mea. No laila, mahalo nui ʻo ia wale ihola nō. He mahalo nui e Keliʻikanoe no kēia haʻawina maikaʻi loa a me nā manaʻo a pau o nā hoa i hāpai ʻia. Uh, he he hoʻomanaʻo ikaika kēia iā kākou a pau e hilinaʻi. E hilinaʻi i ke kahu hipa no ka mea nāna e kahukahu ana iā kākou a pau. A no laila, ʻaʻohe mea e makaʻu ai inā kākou koho e lilo i kanaka maikaʻi. A no laila, e pani ana kākou me ka pule hoʻokuʻu a na Kēhau Peʻa e hoʻokuʻu iā kākou. Ok, mahalo nui. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe i kēia um, haʻawina i aʻo ʻia e Keliʻikanoe. Mahalo nui i nā manaʻo i hāpai ʻia i waena o mākou a manaʻolana e uh, lawe ʻia ana mālama a aʻo aku a hoʻopili i ke ola. Um, Mahalo nui i nā pōmaikaʻi a pau, nā mea liʻiliʻi, nā mea nui, nā haʻawina o kēia lā, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a hui hou kākou. Aloha. ʻAe, aloha.